Chronicles pahnina bung 2. Lal Hiram le Solomon inremna. Chun Solomon chun Lalpa ta dingin temple le a lalram ta dingin lal in bawl a lo tum ta a. Chuongchun Solomon chun phurrik phur mi 7000 le thing sak mi 8000 le anni chu enkawltu dingin mi 3600 chu a ruot ta a. Chun Solomon chun Tura lal Hiram kuoma chun mi a tir a, Ka pa David kha i lo ngaisak a, a umna dinga in bawlna dingin sidar thinghai i lo thawn ang bawk khan, kei khawm mi hung thawn ve rawh. Ngai ta, Lalpa ka Pathien hmingin ama kuoma inhlan ding le rimtuihai a hmaa rawna ding le entirna bei sie zingna ding le zing le zana le chawlnia le thla tharhaia le Lalpa kan Pathien ruoiṭhe hunbihaia pumrawhmang thilinhlanna dingin in ka bawl a, hi hi Israel kuoma kumkhaw thuthlung a ni hrim a. Chun chu in ka bawl chu a ropui hle a, kan Pathien chu pathien danghai po po nekin a ropui lem hrim a, amiruokchu van le vanhai van khawm chun ama chu a dawl nawh ti hmuin, tuin am ama ta ding chun in bawl thei a ta, ama hmaa rimtui rawna ding ti chau naw chu, ama ta dingin in ka hang bawl pek chu a tu ang am ka ni hrim a. Chuleiin tuhin mi themthiemhai rangkachak, tangkaruo le darsen le thira themthiem, a dumpawl le a sen em le a hringduma themthiem, ker dan chi tinrenga thiem, ka pa Davidin a lo ruoi tah. Jerusalem le Juda rama mi themthiemhai mi hung tir pek rawh. Sidar thinghai, far thinghai, algum thinghai Lebanona inthawk khan mi hung inphur bawk la, i mihai chu Lebanona thingphur an thiem ti ka hriet si a. Chun ngai ta, i siehlawhai chu ka siehlawhai leh um an ta, thing tam tak el an mi buotsai pek dingin, hi in bawl ding hi nasa taka ropui a ni ding a ni si a. Chun ngai ta, i mi thing attuhai kuoma chun beiphit tekhawng 20,000 le buman beiphit tekhawng 20,000 le hriek sumbel 20,000 sip le uain sumbel 20,000 sip peng ka tih, tiin. Chun Tura lal Hiram chun ziekin a dawn a, chu chu Solomon kuomah a thawn a. Lalpa chun a mihai a lunginsiet leiin an chunga lalin a siem che a nih, tiin. Chun Hiram chun, Lalpa Israelhai Pathien, hnuoi le van siemtu, lal David kuoma naupasal var tak, hrietthiemna le thlirthiemna nei mi, Lalpa ta ding le a lalram ta dinga in bawltu ding petu chu inpakin um raw se. Chun tu hi mi themthiem, hrietthiemna nei mi, a hming Huram Abi ka hung tir a, ama chu Dan naunuhmeihai thlaa mi a na, ama pa chu Tura mi hrim rangkachak le tangkaruo le darsen le thir lunga le thinga le a dumpawla le a dumhringa le puonzai inhmia le a sen inlara thiem a na, ker dan chi tinrenga ker ding le thaw dan kawng ruot ang thaw ding mi thiem a na, i themthiemhai le ka pu David i pa mi thiemhai leh ama chun sinthaw a ta. Chun tuhin buman le bupui le hriek le uain ka puin a hril ta kha, i siehlawhai kuoma hin hung thawn sien la, i poimaw ding ang zat zat chu Lebanona inthawkin thing chu hung sat kan ta, tuipuia Joppa chen hung kan ta, chutaka inthawk chun Jerusalema nangin lang i ta, tiin. Chun Solomon chun Israel rama mikhuol um po pohai chu a tiem a, a pa David a tiem hnunghai kha. Chuongchun 153,600 an tling a. Chun anni laia chun 70,000 chu thil phur mi dingin a ruot a. Chun 80,000 chu tlânga thing sak mi ding le. Chun 3600 chu mipuihai chu sin inthawtirtu dingin.